hnyouv haic oc, yie Tin-Hungh gengh hlo haic, mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh kaux dongh mbuo nyei Ziouv Yesu aengx nangh daaih weic njoux mbuo maanc mienh. Mbuo hnamv jienv gorngv naaiv norm hnoi se dongh mbuo sienx Tin-Hungh, sienx Ziouv Yesu mienh dongh wuov jaaix jiex nyei hnoi, dongh mbuo maaih lamh hnamv jiex nyei hnoi. Hnangv naaic mbuo gengh a'hneiv haic duqv ndau nyei juangc jienv bieqc daaih hoc taux mbuo nyei Ziouv Yesu aengx nangh daaih nyei hnoi. Mbuo yaac oix hnamv jienv gorngv mbuo oix muangx taux Tin-Hungh nyei kuv fienx yiem mbuo nyei nyic guoqv daaih nyei fin-saeng. Ninh yietc liuz mbuo zungv duqv buatc jiex yaac mv gaengh haiz jiex. Nduqc hnoi mbuo haiz jiex gorngv waac yiem dienx taaih fai yiem YouTube wuov, haiz ninh mbuo gorngv waac mbuo maaih deix haiz duqv zien, maaih deix yaac haiz mv zien, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv haaix nyungc yaac maaih deix mv nangc hiuv maaih. Nor ih hnoi mbuo duqv buatc jienv mienh, mbuo yaac duqv mangc taux muangx taux ninh gorngv nyei waac, muangx gaax ninh gorngv caux mbuo doix-dongh ndongc haaix fai mbuo hiuv duqv ndongc haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo a'hneiv nyei zipv taux naaiv Yaangh Zanc Biauv fin-saeng yiem naaiv nyei Việt Nam deic-bung daaih, tov yie ong meih faaux oc. Mbuo a'hneiv nyei zipv meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Tov zorqv yieqv taux yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv Meiv Guoqv nyei yietc zungv mienh muoz-doic. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun ndau wuov yie duqv en daaih taux naaiv. Da'yietv nor ndau wuov mbuo za'gengh nor ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv. Da'nyeic daaih laengz zingh taux ndau wuov Yungv Kamh nyei gorn. Da'yietv se ndau wuov Yaangh Jiem Seng fin-saeng, da'nyeic se ndau wuov Ziex Fuc Mengh fin-saeng caux jienv Bienh Fuc Yuonh fin-saeng zoux sou cingv yie mbuo duqv daaih taux meih mbuo Meiv Guoqv. Zien-zien nor yie nyei hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi maaih ziangh hoc longx duqv daaih taux naaiv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, yaac duqv tov laengz zingh taux yiem naaiv nyei zoux bieiv, yiem naaiv nyei jiu-baang nyei fin-saeng se Leiz Yauh En fin-saeng caux jienv yietc zungv jiu-baang nyei borng-buoc mienh. Yiem naaiv se maaih ndau wuov Leiz Kam Geuh zoux bieiv ndau wuov yietc zungv ndau wuov jiu-baang nyei borng-buoc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo ih hnoi hiuv duqv gorngv Yesu Giduc hnangv haaix nor nangh daaih zoux mbuo nyei ziangh jienv nyei Ziouv, ziangh jienv nyei mienh. Se gorngv ih hnoi Yesu mv haih nangh, mbuo sienx nyei yaac mv haih lamh longc. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo mv fingx mienh, weic haaix diuc Ziouv nor ginv mbuo cuotv daaih. Gauh camv yiem Việt Nam yie zanc-zanc gorngv, ih hnoi mbuo duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz, mv zeiz mbuo longc jiem fai longc nyaanh maaiz haih duqv benx. Weic zuqc Ziouv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ih hnoi mbuo nor wuov baeqc baeqc duqv nyei en se hnangv naaiv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv. Yie mv puix duqv ndau wuov yiem zuangx muoz-doic nyei nza'hmien gorngv taux Ziouv nyei doz. Naaiv se ndau wuov yietc zungv fin-saeng nor ndau wuov puix duqv gorngv Ziouv nyei doz caux mienh muoz-doic hnangv. Weic nor ndau wuov yie duqv zipv en. Hnangv naaiv, taux naaiv yie oix tov taan Ziouv nyei doz yiem Ging-Sou, Maako Ging-Sou da'5 zaang da'1 yiemc. Maako Ging-Sou da'5 zaang da'1 yiemc. Yie tov doqc liuz da'10 yiemc. Taux naaiv yie tov doqc da'1 yiemc. Yesu caux ninh nyei sai-gorx jiex wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Koiv-Dorn, taux Nqe^laa^saa Deic. Yesu cuotv nzangv wuov zanc, maaih laanh mienh yiem wuov zouv gemh cuotv daaih buangh zuqc ninh. Naaiv laanh mienh maaih mienv, maaih hieh guaiv mienv yiem ninh nyei sin. Ziex nzunc mienh longc hlieqv-limc ndoh jienv buoz, hlieqv-kou kou jienv zaux, mv baac maiv maaih haaix dauh ndoh duqv jienv. Limc ninh yaac cupv dangx nzengc, hlieqv-kou yaac wuotv nauv nzengc. Maiv maaih haaix dauh maaih qaqv gaux borngz duqv hingh ninh. Ninh yiem wuov zouv gemh yaac yiem mbong, lungh hnoi lungh muonz heuc jienv jiex naaiv jiex wuov, yaac zorqv la'bieiv guetv ninh ganh nyei sin. Wuov laanh mienh corc yiem go nyei. Ninh buatc Yesu ziouc tiux jienv, mingh taux Yesu nyei nza'hmien gueic njiec baaix. Ninh njiec qaqv heuc qiex mbui nyei, Yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu aac, meih daaih yie naaiv zoux haaix nyungc? Yie ziangv jienv Tin-Hungh tov meih maiv dungx zeix yie. Ninh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc Yesu mbuox liuz ninh, Hieh guaiv mienv aac, cuotv naaiv daanh mienh daaih maah! Yesu ziouc naaic ninh, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh dau, Yie nyei mbuox heuc Guanh, weic zuqc yie mbuo maaih camv haic. Ninh yaac qaqv tov Yesu maiv dungx zunc ninh mbuo cuotv naaiv norm deic-jaaix. Yie tov doz nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, ih ndorm lungh aanx lungh hmuangx nyei ziangh hoc ndau wuov duqv buo mienh muoz-doic, weic zuqc yiem yie mbuo jiu-baang se lungh ndorm nduoh norm ziangh hoc ndau wuov maaih buoqc zaangc. Yie daaih taux naaiv liuz hmuangx, yie mbuo benx gorngv ndau wuov mbuo naaiv nor, lungh muonz zaangc wuov maengx Việt Nam nor ndau wuov buoqc zaangc nor ndau wuov ninh mbuo zingx daaih bun yie mangc. Yiem yie mbuo jiu-baang gu'nyuoz se ndau wuov maaih jiu-baang nyei borng buoz mienh tengx jienv zunh doz yiem jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi mbuo yietc zungv duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo juangc jienv yiem naaiv. Yiem naaiv ndau wuov yie oix gorngv diqv dien taux weic haaix diuc ndau wuov mbuo mouz dauh mienh ih zanc ndau wuov mbuo nanv jienv ndau wuov mv norm yie mbuo Việt Nam gorngv ndau wuov heuc điện thoại se janx nyei waac. Mv baac yiem Meiv Guoqv nor ndau wuov heuc phone. Hnangv naaic yiem naaiv gu'nyuoz nor ndau wuov, yie nyei m'sieqv dorn nor ninh mv haih longc naaiv ndau wuov nyungc. Mv baac ninh haih longc ndau wuov, yie mbuo gorngv ndau wuov baeqc jiuv nyungc hnangv, mv zeiz ndau wuov jaax-zinh. Hnangv naaic nor ndau wuov, maaih hnoi yie gorngv naaic gaax, longc nyei fai? Ninh gorngv ndau wuov ninh mv haih longc. Yie gorngv weic haaix diuc nor mv haih longc? Ninh gorngv ndau wuov gu'nyuoz nor ndau wuov ninh mv haih zoux. Wuov nyungc nor ndau wuov mienh heuc daaih nor ndau wuov ninh muangx. Zuov ndau wuov mbuo heuc mingh nor koi bieqc nor ndau wuov mbuo heuc ndau wuov mienh nor dau. Hnangv naaic cingx daaih ndau wuov yiem naaiv yie gorngv taux weic haaix diuc ih zanc mbuo mouz dauh mienh muoz-doic nanv jienv naaiv nor ndau wuov, weic haaix diuc norm ga'naaiv nor ndau wuov guai duqv ndongc naaic. Ih hnoi ndau wuov mienh zeix daaih nyei mv baac mbuo mv hnamv duqv mengh baeqc gorngv weic haaix diuc yiem naaic gu'nyuoz nor ndau wuov zoux duqv gong longx hnangv naaic. Dongh mbuo mv mengh baeqc nyei liuz aqv, mbuo zatv bieqc nor ndau wuov ninh haih mbuox mbuo gorngv, mingh taux haaix norm dorngx se ndau wuov naaiv haaix norm mingh. Nyei hnoi ndau wuov, leih naaiv duqv i hnoi ndau wuov yiem yie mbuo nyei dorngx ndau wuov, maaih norm cie nor ndau wuov tor 40 dauh ngongh. Norm cie tor 40 dauh ngongh nor ndau wuov ninh mbuo zorqv naaiv ndau wuov phone daaih zaah mangc jauv. Zien-zien nor ndau wuov wuov diuh jauv longx nyei jauv nor ndau wuov ninh nuqv nyei mv baac gauh go. Mv baac dongh wuov mv diuh jauv mv nangc longx naaiv ndau wuov ninh nuqv mingh nor gauh zaqc liuz aqv. Gauh zaqc mv baac jauv mv benx. Cie nor ndau wuov hlo daaih nor mv haih mingh diuh jauv mv baac weic zuqc ndau wuov mingh dorngc jauv liuz aqv. Nqa'haav ndau wuov cingx daaih norm cie nor ndau wuov mingh dangh mv domh lauh nor ndau wuov jauv hepc daaih nor ndau wuov ndau mbaang njiec nor ndau wuov norm cie mbienv. A'hnoi yie buatc yie mbuo jiu-baang borng buonc mienh mingh mangc nor ndau wuov bungx faaux daaih nor yie mangc. Nqa'haav yie naaic gaax weic haaix diuc. Ninh gorngv ndau wuov ninh mbuo nor ndau wuov ziux jauv mingh nor ndau wuov mv zuqc jauv, zien-zien wuov diuh jauv nor yangh wuov mv baac laaix mingh dorngc jauv, nuqv dorngc jauv liuz ndau wuov cingx daaih ndau wuov ndortv njiec naaic. Yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz hnamv nor ndau wuov yie mv hiuv duqv gorngv ndau wuov yiem naaiv mienh muoz-doic, Meiv Guoqv nyei yietc zungv mienh muoz-doic nor hnamv hnangv haaix nor yie gorngv naaiv joux waac. Zien-zien nor ndau wuov mbuo longc jienv nor ndau wuov dorh mbuo nyei mienh. Se gorngv ndau wuov dorh mbuo nyei mienh fai ndau wuov nuqv jauv mingh nyei mienh nor ndau wuov nuqv mv zuqc nor setv mueiz ndau wuov mbuo nor ndau wuov oix zuqc kouv. Se gorngv ndau wuov nuqv duqv zaqc jauv nor ndau wuov mbuo hungh hec mingh ndau wuov mbuo njien-youh nyei mingh. Weic haaix diuc nor ndau wuov Ziouv Tin-Hungh nor liepc bun mbuo maaih jiu-baang. Jiu-baang ndau wuov mbuo yiem norm dorngx ndau wuov yietc zungv ndau wuov duqv Tin-Hungh zuoqc nzuonx nyei mienh ndau wuov fai mbuo gorngv ndau wuov heuc cing-nzengc wuov deix mienh. Việt Nam waac nor ndau wuov maaih joux waac, Janx nyei waac ninh gorngv ndau wuov hội thánh naaiv joux waac nor ndau wuov ninh gorngv wuov guanh cing-nzengc mienh. ziex dorh mienh nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo, ninh mbuo nor, ninh mbuo mv sienx duqv Yesu nor, ninh mbuo zoux bun ninh mbuo, ninh mbuo oix zuqc ninh mbuo, ninh mbuo nyei qaqv oix zuqc zoux. Mv baac naaiv nzunc nor, ninh mbuo duqv mbuo juangc jienv buoqc zaangc nor, ninh mbuo gorngv taux Yesu naaiv haaix nor nangh daaih. Yesu nangh daaih nor, ninh mbuo weic nzaaux mbuo nor cing-nzengc. Yesu nangh daaih nor, ninh mbuo weic mbuo nor, ninh mbuo Yesu hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan mi'aqv. Ih zanc mbuo nor, ninh mbuo, mbuo nor mv haih zoux haaix nyungc, Yesu nor zoux ziangx bun mbuo. Ndaangc yie oix daaih taux naaiv Meiv Guoqv nor, yie zuqc mingh taux ndau wuov, yie mbuo Việt Nam waac gorngv ndau wuov đại sứ quán ndau wuov Meiv Guoqv nyei janx zoux gong yiem naaic. Weic haaix diuc yie oix ndau wuov mingh Meiv Guoqv nor, yie oix zuqc mingh taux naaic? Se gorngv ndau wuov mienh muoz-doic oix cuotv ganh norm guoqv nor, mienh muoz-doic oix zuqc mingh taux haaix norm dorngx? Fin-saeng ndau wuov tov bun meih fin-saeng gorngv ndau wuov, mbuo yiem naaiv nyei ndau wuov gorngv haaix nor? Embassy. Embassy. Se gorngv mienh muoz-doic oix mingh ndau wuov ganh norm guoqv nor, oix zuqc mingh taux embassy. Mingh taux embassy nor, ndau wuov ninh mbuo nor zaah mangc, mv dauh mienh nor, ndau wuov oix mingh ndau wuov nyiec guoqv nor, oix zuqc maaih haaix nyungc hiuv duqv nyei fai? Mienh muoz-doic oix mingh nyiec guoqv nor, oix zuqc maaih haaix nyungc hiuv duqv nyei fai? Oix zuqc maaih visa zeiz nyei fai? Se gorngv ndau wuov yie mingh taux wuov nor, ndau wuov maaih visa liuz nor, ndau wuov mbuo nor zuqv lui-houx mv nzueic, zuqv nduqc deix houv naaiv hnangv, mv baac ninh mbuo bun mbuo mingh fai mv bun mbuo mingh? Bun mbuo mingh oc. Se gorngv ndau wuov mv maaih visa mv baac ndau wuov zuqv lui-houx longx nyei, hnangv ih zanc nyei zuqv jienv naaiv naaiv, ninh mbuo bun mingh nyei fai? Mv bun mingh oc, zeiz nyei fai? Hnangv naaic ndau wuov weic zuqc ndau wuov longc jienv se yiem naaic gu'nyuoz nor zuqc maaih visa cingx daaih bieqc duqv wuov ganh norm guoqv. Hnangv naaic ih hnoi yie gorngv yiem naaiv bun mienh muoz-doic, mv norm dorngx naaiv se ndau wuov, yie mv norm kuv nyanc mv norm đại sứ quán. Mv norm naaiv se eix leiz se ndau wuov embassy. Naaiv ndau wuov jiu-baang gu'nyuoz se ndau wuov embassy se ndau wuov yie oix gorngv nyei leiz se naaiv nor, mbuo mouz dauh mienh oix mingh wuov norm mbuo norm guoqv nor heuc haaix norm guoqv hiuv duqv nyei fai? Tin-dorngh nyei guoqv, zeiz nyei fai? Mbuo nor ndau wuov mingh taux jiu-baang mbuo muangx Ziouv nyei doz, sienx Yesu naaiv haaix nor ndau wuov nzaaux mbuo cing-nzengc. Ih hnoi mbuo mingh taux jiu-baang mbuo muangx liuz mbuo cingx daaih ndau wuov eix leiz se naaiv nor, mbuo zipv duqv caux Tin-Hungh nyei, weic zuqc mbuo mingh taux jiu-baang nor, weic zuqc mbuo cingx daaih ndau wuov mingh duqv taux Tin-Hungh nyei guoqv. Weic zuqc se gorngv ndau wuov mbuo mv mingh taux jiu-baang nor, ndau wuov mingh duqv taux Tin-Hungh nyei guoqv nyei fai? Mienh muoz-doic hnamv, mbuo mv mingh taux jiu-baang nor, mbuo mingh duqv taux Tin-Hungh nyei guoqv nyei fai? Mv haih taux oc, zeiz nyei fai? Hnangv naaic ndau wuov, yie daaih nor ndau wuov yie oix gorngv, yie oix doqc dauh Ging-Sou, yie aengx oix gorngv diuh gouv nor naaiv. Yie hiuv duqv gorngv ndau wuov Meiv Guoqv nyei muoz-doic nor ndau wuov hiuv duqv gorngv ndau wuov yie mbuo nor heuc gaeng tiuv njaix. Hiuv nyei fai? Gorngv jiex nyei. Orv, ninh nor hlo ndongc naaiv ndau wuov buoz-ndoqv nyeiz mv baac ndau wuov yietc gau nor ndau wuov mv norm gaeng tiuv njaix gu'nyuoz ninh nyei ga'sie naaic ndau wuov maaih nangh nzung. Hiuv duqv nyei fai? Mv gaengh buatc. Weic zuqc nor ndau wuov yiem naaic gu'nyuoz ga'sie nor ndau wuov maaih diuh nangh nzung ndau wuov. Mv diuh nangh nzung nor faix hnangv mba'biei hnangv liuz aqv. Se gorngv ndau wuov mbuo mborqv ninh daic nor liuz aqv, mv diuh nangh nzung nor ndau wuov ninh ziouc yiem ndau wuov mv norm gaeng tiuv njaix nyei ga'sie nor cuotv aqv. Se gorngv ndau wuov mbuo mv mborqv ninh mun fai mv mborqv ninh daic nor ndau wuov ninh nyei gu'nyuoz ga'sie naaic ndau wuov ninh daaih yiem jienv naaic gu'nyuoz ga'sie nyei. Se gorngv ndau wuov mbuo yietv mborqv ninh mun liuz nor ndau wuov mborqv nor ndau wuov gaeng tiuv njaix daic nor ndau wuov mv diuh nangh nzung nor ndau wuov yiem ninh nyei gu'nyuoz ga'sie nor luic jienv cuotv daaih. Hnangv naaic nor ndau wuov ziex daaih nor ndau wuov yie zaah mangc nor ndau wuov yaac gorngv hnangv naaiv. Maaih diuh gouv nor hnangv naaiv gorngv, maaih hnoi nor ndau wuov mv norm gaeng tiuv njaix nor zien-zien nor ndau wuov ninh mv noic hopv wuom. Mv baac mv diuh nangh nzung nor ndau wuov zoux gong nor ndau wuov nquinx faaux ninh nyei nqorngv-famv daaih liuz aqv. Ninh hnamv gorngv, Aa, ih hnoi yie oix hopv wuom. Zien-zien nor ndau wuov ninh mv hopv wuom jiex, mv baac ninh gorngv ndau wuov ninh hnamv gorngv ndau wuov ih hnoi yie oix hopv wuom. Mv norm gaeng tiuv njaix nor ndau wuov ndaix jienv mingh, ndaix jienv mingh, ndaix jienv mingh nor ndau wuov oix lorz wuom hopv, mv Mv maaih zien-zien ninh mv hopv wuom mv baac weic laaix ninh wuov, ninh nyei ninh wuov gu'nyuoz ninh nyei ga'sie diuh nangh nzung naaic ninh wuov winh faaux ninh nqorngv-famv daaih zoux bun ninh nor ngorc wuom aqv. Ndaix jienv mingh nor, ndaix jienv mingh ninh wuov, ndaix njiec wuom mingh nor ninh wuov, wuom nor ninh wuov ziemx ninh daic. Ziemx ninh daic liuz weic zuqc hnangv haaix nor ninh wuov, mv diuh nangh nzung nor ninh wuov ninh hiuv duqv. Se gorngv ninh wuov ninh mv zoux gong hnangv naaic nor liuz aqv, ninh cuotv nqaai nyei dorngx, cuotv nqaai nyei dorngx nyutc gangx pui hnangv liuz aqv, ninh ziouc ngaengc, ninh ziouc daic mi'aqv. Mv baac weic zuqc ninh oix zuqc ndaix mingh taux ninh wuov maaih wuom nyei dorngx njiec taux naaic, ndorm nyei dorngx aqv, njiec taux naaic mingh ninh wuov ninh oix zuqc cuotv yiem naaic. Cuotv yiem naaic ninh wuov ninh yungz, yungz ninh wuov yungz camv diuh liuz aqv, cuotv daaih liuz aqv, ninh bieqc ganh norm. Ih hnoi yaac gorngv nyei leiz bun mbuo mienh muoz-doic hnamv. Jiex daaih mv domh laauh yiem yie mbuo Việt Nam naaic, ninh wuov mbuo Iu-Mienh nor ninh wuov maaih sic cuotv. Jiex daaih ninh wuov ziex hnyangx naaic, ninh wuov mbuo Iu-Mienh mv maaih sic cuotv. Maaih hnoi ninh wuov yie doqc nor ninh wuov maaih dauh mienh nyei mbuox heuc Bienh Mienh nor ninh wuov. Maaih hnoi nor ninh nyei nqox mingh ninh wuov 1 hlaax 14 ninh wuov mv sienx Yesu mienh naaic ninh wuov ninh mbuo 1 hlaax 14 naaic ninh wuov maaih norm za'heix naaic ninh mbuo mingh nyanc hnaangx. Mv hnoi nor ninh wuov mv dauh sieqv dorn nyei biauv liuz aqv, ninh nyei nqox nor ninh wuov tor jienv, tor jienv ninh nyei maa naaic, ninh nyei maa nor cien maa oc, tor jienv mingh ninh wuov nyanc 1 hlaax 14. Mv dauh auv nor yiem biauv nor hnamv naaiv, weic haaix diuc mbuo nyei nqox mingh naaiv? Se gorngv mbuo nyei nqox mingh naaiv nor ninh wuov, aav dangh buangh zuqc ganh dauh sieqv dorn nor ninh wuov, ninh caux ganh dauh sieqv dorn nziaauc. Yiem gu'nyuoz nor ninh wuov hnamv liuz mv deix jauv nor ninh wuov hnamv liuz nor ninh wuov, zuov ninh nyei nqox mingh duqv 35 nor ninh nyei auv yiem biauv hnamv liuz mv deix sic nor liuz aqv, ziouc cuotv ga'nyiec gan jienv ninh nyei nqox mingh taux ninh wuov, yangh zaux mingh taux ninh wuov 1 kilo jauv mingh ninh wuov maaiz ndie daaih liuz aqv. Dauh dangh nor ninh hnamv ninh wuov, ninh ganh nyanc daic hnangv. Se gorngv ninh ganh nyanc daic naaiv puix weic zuqc aav dangh nor ninh wuov, mbuo daic liuz ninh wuov mbuo nyei fu'jueiv nor ninh wuov, ih zanc mbuo maaih buo dauh gu'nguaaz, mbuo nyei fu'jueiv corc faix naaiv nor liuz aqv, aav dangh ninh longc da'nyeic dauh auv daaih aqv. Mv dauh auv naaic ninh mv hnamv mbuo nyei fu'jueiv, buangh zuqc ninh wuov duih mbiungc fai liuz aqv, zorqv mbuo nyei fu'jueiv an jienv ga'lau liuz aqv, kuonx jienv gaengh naaic nor ninh wuov fu'jueiv duqv nyiemv. Hnamv deix jauv nor ninh wuov hnamv nzengc. Mv naaic mv duqv, se gorngv mbuo ganh daic mv naaic mv duqv. Wuov nyungc nor ninh wuov mbuo zuqc ninh wuov zoux mbuo deix fu'jueiv daic aqv. Zorqv ndie nor ninh wuov dox njiec hnaangx mingh ninh wuov bun fu'jueiv nyanc. Bun fu'jueiv nyanc liuz nor ninh wuov, fu'jueiv nor ninh wuov meih mingh muangv mingh liuz aqv, nyei gorngv ninh wuov daic mi'aqv. Taux buo norm ziangh hoc lungh muonz zanc nor ninh wuov mv deix fu'jueiv fingx daaih. Fingx daaih nor ninh wuov ninh nor ninh wuov mv hiuv duqv gorngv naaiv nor ninh wuov zoux duqv daic nor ninh wuov, zorqv hlang nor ninh wuov laatc nyei fu'jueiv nyei jaang daic liuz aqv. Buo dauh fu'jueiv an jienv naaic coux nor ninh wuov, zorqv zaangh daic ninh wuov gapv jienv zungv coux nor ninh wuov za'naaic buov nzengc. Nqa'haav nor ninh wuov ninh za'naaic biaux faaux jiex gemh mingh. Nqa'haav nor ninh wuov yie zanc mangc yie hnamv naaiv. Se gorngv ninh wuov mbuo yietc dauh mienh longx mienh nor ninh wuov mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv nzengc nyei fai? Mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo nyei fu'jueiv naaic gengh ninh wuov hnamv gau. Mv baac weic haaix diuc naaic mbuo laanh mienh nor ninh wuov njiec duqv norm hnyouv nor ninh wuov zoux hnangv naaic? Ih hnoi ninh wuov yaac gorngv ninh wuov maaih nyungc qaqv yiem naaic gu'nyuoz. Nyungc qaqv yiem naaic gu'nyuoz se zuiz fai Saadaan nor ninh wuov yaac zoux bun mbuo nor ninh wuov hnangv naaic. Mv zeiz mbuo ganh nor ninh wuov oix zoux waaic sic, yaac mv zeiz mbuo ganh nor ninh wuov oix zoux ninh wuov nyungc sic wuov nyungc sic cuotv. Mv baac yiem naaic nor ninh wuov zuiz caux Saadaan nor ninh wuov oix zoux mv deix sic cuotv daaih hnangv naaic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh ninh wuov ih ndorm lungh aanx nyei ziangh hoc mbuo duqv juangc jienv nyei naaiv nor ninh wuov gorngv taux Ziouv nyei doz. Yiem naaiv douc Ging-Sou nor ninh wuov naaiv mienh nor ninh wuov ninh nyei dorngx nor yiem haaix mbuo hiuv duqv nyei fai? Zien-zien nor mbuo yiem biauv mv baac ninh nor ninh wuov mingh yiem wuov zouv-gemh. Zouv-gemh nor ninh wuov maaih janx-daic, ninh wuov ninh mbuo mienh yietv daic liuz nor wuov dorh biouv wuov nzengc nyei fai? Mv baac ninh wuov maaih haaix dauh gaamv duqv ninh wuov mingh yiem naaic ninh wuov janx-daic yiem nyei dorngx nyei fai? Mv maaih haaix dauh nor ninh wuov gaamv mingh taux naaic. Mv baac mv dauh mienh nor ninh wuov ninh mv oix yiem biauv, mv baac ninh nor oix yiem wuov zouv-gemh hnangv. Liuz aac, ninh nor ninh wuov yiem naaic ninh wuov zouv-gemh nor, ih hnoi lungh muonz lungh hnoi nor ninh wuov zorqv la'bieiv daaih guaeqv ninh ganh nyei sin. Yie doqc mv dauh Ging-Sou jiex daaih nor ninh wuov yie maaih norm hnyouv hnamv naaiv. Ih hnoi mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh nor, hnangv haaix nor zuqc mbuo nzuonx daaih? Se gorngv mbuo mv Ziouv zuqc mbuo nzuonx nor, mbuo oix zoux nyei nor, ninh wuov zoux wuov deix waaic sic. Mbuo oix zoux nyei nor, ninh wuov zoux maiv tengx mienh nyei sic. Mbuo oix zoux nyei, ninh wuov dongh zoux nyungc-nyungc waaic sic wuov deix sic. Hnangv naaic weic haaix diuc ninh wuov mv dauh mienh nor, ninh wuov ninh buangh Yesu. Ndaangc ninh mv gaengh buangh Yesu nor, ninh wuov ninh laengh gaengv nyei, mv baac yietv buangh liuz Yesu nor, ninh wuov ninh maaih jienv deix lui zuqv jienv. Yiem yie nor, ninh wuov zanc-zanc yie doqc taux mv dauh Ging-Sou nor, yie yietv mangc taux yie. Yie naaiv mienh, Yesu mv zuqc yie nzuonx nor, ninh wuov yie yiem zuiz gu'nyuoz. Yie yiem zuiz gu'nyuoz, yie yiem laih hlopv nyei dorngx. Yie yiem ninh wuov maaih norm hnyouv mauv, yiem nor ninh wuov maaih norm hnyouv hnamv cuotv waaic sic. Yiem ninh wuov zuiz gu'nyuoz ninh wuov zoux bun yie nor ninh wuov mv hnamv mienh muoz-doic, zoux bun yie nor mv hnamv taux ninh wuov ganh dauh nyei lingh wuonh. Mv baac weic zuqc Yesu Giduc hnangv haaix nor ninh wuov zuqc yie nzuonx daaih. Eix leiz se ninh wuov, Yesu ninh wuov bun yie ninh wuov ih zanc zuqv jienv nyei lui. Hnangv naaic ninh wuov mbuo mv zuqv lui nor, ninh wuov mbuo laengh gaengv nor, ninh wuov mbuo nor nyaiv. Mv baac se gorngv ninh wuov mbuo zuqv jienv lui hnangv naaiv nor, ninh wuov mbuo nyaiv nyei fai? Mbuo mv nyaiv. Mv baac ih hnoi ninh wuov mbuo mienh muoz-doic, mbuo maaih Yesu bun deix lui mbuo zuqv jienv nor, ninh wuov mbuo nor mv horpc zuqc nyaiv zeiz nyei fai? Zeiz nyei fai? Hnangv naaic ninh wuov mbuo nor maaih deix lui zuqv jienv nor, ninh wuov a'hneiv nor, ninh wuov buangh mienh muoz-doic. Buangh mienh muoz-doic nor, ninh wuov mbuo gorngv taux Ziouv nyei kuv fienx. Yesu hnangv haaix nor ninh wuov zuqc mbuo nzuonx daaih. Ih hnoi yie sienx dingc gorngv naaiv jienv yie gorngv taux, weic haaix diuc mv norm ga'nyiec njiec nor, ninh wuov ninh mv hnoi wuov wuom, weic zuqc nor mv diuh nangh nzung naaic yiem naaic gu'nyuoz zoux gong bun ninh aqv. Ninh oix hopv wuom, zien-zien ninh nor mv oix hopv wuom. Ih hnoi zien-zien mbuo naaiv mienh naaic mbuo mv oix ninh wuov. Naaiv yietc norm ninh wuov, maaih norm laangh fim nor ninh wuov oix hoic mienh muoz. Mbuo naaiv mienh naaic maaih norm laangh fim nor oix daic mienh mv baac ih hnoi nor ninh wuov, ih hnoi maaih daaih jaax. Fai ninh wuov dongh mienh nor ninh wuov daic fu'jueiv, weic zuqc mv zeiz ninh mbuo ganh oix zoux, ninh wuov zuiz zoux. Yiem Việt Nam ninh wuov maaih dauh jaa-zei mienh nor ninh wuov hnangv naaiv. Ih hnoi dorng jienv ziangx nor nqa'haav daaih nor ninh wuov maaih fu'jueiv. Maaih fu'jueiv daaih liuz aqv, maaih hnoi ninh wuov nqa'haav zouv yungz fu'jueiv daaih, ninh wuov mv gaengh buonv, mv gaengh buonv hnaangx liuz aqv, ninh nyei nqox mingh zoux gong, ninh nyei auv nor ninh wuov zouv duqv fu'jueiv nor sieqv dorn nor, duqv fu'jueiv nor ninh wuov oix zuqc ninh wuov sin oix zuqc mau njiec. Liuz nqa'haav nor ninh wuov yiem jienv norm biauv nor ninh hnamv naaiv, ih hnoi nor ninh wuov mbuo haiz maiv doic. Heuc ninh wuov phone mingh mbuox ninh wuov ninh nyei nqox gorngv, ih hnoi yie haiz maiv doic. Ninh nyei nqox gorngv, maiv haaix nyungc, norm biauv maiv mienh daic, mbuo zouv yiem norm biauv maiv dauh daic maiv haaix nyungc. Ninh gorngv ninh wuov ninh maiv doic. Ninh haiz yiem ninh nyei ninh wuov gu'nyuoz hnyouv naaic haiz ninh maiv doic. Liuz nqa'haav nor ninh wuov, ninh zorqv ninh nyei fu'jueiv nor ninh wuov mv gaengh buonv hnaangx, hlorpv jienv njiec daaih dangv cie mingh taux ninh nyei ninh wuov, ninh nyei maa nyei biauv naaic ninh wuov maaih taux 10 ki lô jauv. Mingh taux naaic nor ninh wuov yietv njiec cie nor ninh wuov ninh nyei gorx buatc nor gorngv, meih dauh sieqv dorn nor ninh wuov mv nzang duqv ndongc naaic. Zouv duqv fu'jueiv, fu'jueiv faix ndongc naaic meih nor ninh wuov dorh jienv daaih jauv go duqv ndongc naaiv daaih caux nyungc. Ninh nor ninh wuov hemx mv naaic nor ninh wuov, ninh nyei gorx mv hiuv duqv gorngv ninh nyei muoc maaih diuc hnyouv nor naaic. Liuz ninh nor ninh wuov nyiemv liuz aqv, faaux cie nor tov aengx daaux nzuonx biauv daaih. Daaux nzuonx biauv daaih jiex gorn nor ninh wuov hnamv jienv jienv aqv. Mv baac nqa'haav nor gunv zoux gunv hnamv cuotv nor ninh wuov hnamv cuotv camv. Liuz ninh nor ninh wuov hnamv naaiv, mangc nyei fu'jueiv, hnamv jienv nyei fu'jueiv ninh gorngv, sieqv aac, ninh wuov se gorngv ninh wuov maa daic nor ninh wuov zuqc meih nor zuqc daic. Se gorngv meih mv daic nor ninh wuov aav dangh ninh wuov meih nyei die nor ninh wuov longc auv daaih liuz aqv, ninh nor ninh wuov maa faix nor ninh wuov zoux hoic meih fai ninh wuov mv hnangv meih nor ninh wuov mv hnangv duqv. Liuz meih oix zuqc ninh wuov daic. Hnangv naaic ninh wuov gorngv dauh fu'jueiv ninh wuov, fu'jueiv naaiv gorngv waac mv baac ih ganh nor ninh wuov hnyouv hnyouv naaic gorngv liuz aqv, ninh nor ninh wuov gorngv, mv dauh fu'jueiv nor oix zuqc daic. Wuov nyungc ninh wuov mv dauh fu'jueiv daic nor ninh wuov ninh mbuoqc mv duqv. Mbuo nyei nqox nor ninh wuov, se gorngv mbuo daic liuz ndongc haaix mbuo nyei nqox oix zuqc longc daaih auv. Wuov nyungc nor ninh wuov, mbuo zuqc ninh wuov hnangv haaix nor zoux mbuo nyei nqox daic mingh. Wuov nor ninh wuov hnamv naaiv, zien-zien nor ih gox nor mv maaih nyungc. Liuz hnamv mingh hnamv daaih nor ninh wuov, se gorngv mbuo nyei nqox nor ninh wuov, aengx longc daaih auv daaih nor ninh wuov bueix mbuo mv dungx zoux yiem mbuo norm biauv, qiex jiez gunv ndongc naaic liuz aqv, maiv maaih nyungc sic. Liuz dorngx ndau wuov baeng zung nzunc daaih mangc. Naaiv se gorngv aav dangh ninh nzuonx nor ndau wuov, mbuo nor ndau wuov, dangv jienv nor ndau wuov nzopv daaih. Hnangv naaic nor ndau wuov, ninh nyei nqox nor hnamv gau ninh ndau wuov zoux baac gong ndau wuov, yietv cuotv gong nor ndau wuov, hiuv duqv mbuo nyei auv nor a'jang heuc phone daaih gorngv ninh maiv doic nor, mbuo gaanv gaanv nzuonx buangh ninh liuz aqv. Mbuo nyei auv qiemx zuqc oix nyanc haaix nyungc kuv nyei nor liuz aqv, maaiz jienv nzuonx bun ninh nyanc. Nzuonx taux ndau wuov, nzuonx taux biauv nor ndau wuov, ngaengv gaengh naaiv. Ndau wuov ninh nyei ndau wuov auv nor ndau wuov, nanv ziangx nzuqc nor ndau wuov, yietv koi gaengh nor ndau wuov, ninh nyei auv nor ndau wuov nzopv zuqc bieqc nor ndau wuov, nzopv zuqc bieqc ga'sie nor ndau wuov, nzopv daic mi'aqv. Nzopv daic liuz nor ndau wuov, daaux sin bieqc nor ndau wuov, zorqv ninh mv dauh fu'jueiv nor ndau wuov, daix daic mi'aqv. Liuz hnangv naaic ndau wuov ninh haiz buatc nor ndau wuov gamh nziex, zorqv nzuqc nor ndau wuov, maaiv ninh mv jienv buoz, maaiv mv jienv buoz ndutv mi'aqv. Ninh mv gaengh daic ninh ganh mv baac maaiv ninh mv jienv buoz ndutv liuz aqv. Nqa'haav ndau wuov janx-baeng hiuv taux ninh zoux diuh sic liuz aqv, daaih zorqv liuz aqv, nqa'haav wuonx jienv loh. Nqa'haav wuonx jienv loh weic zuqc ndau wuov nqa'haav nor ndau wuov zunh ndau wuov maaih fin-saeng gorngv taux mingh taux naaic zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx nor, mv dangh sieqv dorn mv gorngv ninh nyungc. Haiz liuz Ging-Sou nyei waac, haiz liuz kuv fienx nor ndau wuov mv dangh sieqv dorn kungx nyiemv. Mv dangh sieqv dorn gorngv ndau wuov weic haaix diuc ndaangc ndau wuov 5 hnyangx gu'nyuoz weic haaix diuc maiv laanh mienh nor gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx naaiv maiv bun yie. Se gorngv ndau wuov 5 hnyangx gu'nyuoz nor ndau wuov maaih laanh mienh ndau wuov gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx naaiv maiv bun yie nor aeqv, yie nyei nqox mv daic, yie nyei fu'jueiv mv daic. Mv dangh sieqv dorn nor kungx nyiemv. Weic zuqc nqa'haav ninh hnamv nzuonx daaih ndau wuov mv zeiz ninh daic mv baac yiem naaic gu'nyuoz nor, zuiz Saadaan nor ndau wuov zoux mv naaic. Liuz aqv, yie sienx dingc gorngv ndau wuov Ziouv hnamv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Daaih taux ndau wuov buatc mbuo mienh muoz-doic nor ndau wuov dauh dauh nor ndau wuov nzueic, dauh dauh nor ndau wuov maaih hnyouv nor longx. Weic haaix diuc ndau wuov mienh muoz-doic nor hnamv mbuo mv fingx mienh nor weic haaix diuc hnamv naaiv? Se gorngv ndau wuov yie daaih ndau wuov ih ndorm nor ndau wuov yie caux ndau wuov Gauv Seng mingh hei ninh gorngv naaic gaax yie, muangx daaih oix nyunc duqv haaix nyungc longc aqv ndau wuov mbuox ninh. Yie gorngv ndau wuov yie mv nyunc duqv haaix nyungc yaac, weic zuqc ndau wuov nyunc duqv haaix nyungc nor ndau wuov ninh maaiz bun yie. Yie nor yie hnamv ndau wuov mv puix, maaih hnoi ndau wuov yie caux jienv ndau wuov yangh Jiem Seng fin-saeng mbuo i hmuangv mingh hei nor ndau wuov, yie nor ndau wuov maaiz lui nor yie hnamv jienv ndau wuov yie oix zuqc bun nyanc nqa'haav. Yangh Jiem Seng fin-saeng nor zorqv mingh ninh gorngv, naaiv janx mv longc nyanc taux. Ninh gorngv janx mv longc nyanc taux. Ninh gorngv naaiv nor janx longc zeiv hnangv, janx mv longc nyanc taux. Ninh ganh dorh jienv mingh nor ndau wuov tengx bun nzengc. Yie nor ndau wuov yie hnamv naaiv. Zien-zien nor Tin-Hungh nor ndau wuov ginv mbuo mv fingx mienh cuotv daaih mv naaiv. Se gorngv ndau wuov mbuo longc jiem longc nyaanh maaiz mbuo benx hnangv naaiv yaac mv haih maaiz duqv. Weic zuqc mbuo nor ndau wuov mbuo mv benx nor, mbuo mv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, mbuo yiem nyei dorngx se ndau wuov hnangv ndau wuov gu'nyuoz ndau wuov zoux gemh hnangv. Ninh mv maaih laanh hnamv laanh. Yiem naaic gu'nyuoz ninh mv maaih baengh orn, ninh mv maaih orn-lorqc, ninh mv maaih njien-youh. Hnangv naaic ndau wuov ih hnoi mienh muoz-doic oix lorz baengh orn, oix lorz njien-youh, oix lorz orn-lorqc nor, oix zuqc mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ih hnoi mienh muoz-doic gorngv, yie mbuo oix sienx Tin-Hungh. Ih hnoi sienx Tin-Hungh nor oix zuqc lorz taux ndau wuov yiem naaiv nyei jiu-baang nyei fin-saeng, fai yiem naaiv nyei ndau wuov leiz-baaix dorngh daaih taux naaiv ndau wuov muangx Ziouv nyei doz. Se gorngv ndau wuov mienh muoz-doic muangx Ziouv nyei doz liuz, ih hnoi mienh muoz-doic ndau wuov duqv hingh weic zuqc mv zeiz mienh muoz-doic nor zoux haaix nyungc. Yie buatc taux ndau wuov Ziouv Tin-Hungh zuoqc mbuo mv fingx mienh nzuonx daaih hnangv naaiv. Ih hnoi ndau wuov gorngv taux ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh nor ndau wuov, za'gengh nor ndau wuov mv haih laengz zingh duqv nzengc. Ziouv nyei en nor hnangv naaic. Yie mbuo yiem wuov maengx ziqc koiv ndau wuov ndaix daaih taux mbuo naaiv nor ndau wuov mv zeiz fatv nyei ndau wuov yiem naaiv mienh muoz-doic. Se gorngv mingh wuov maengx wuov bung nor, mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv ndau wuov go nyei jauv. Mv baac weic laaix Tin-Hungh nyei en nor ndau wuov dorh jienv ndau wuov yie duqv daaih taux naaiv. Yie duqv daaih taux naaiv nor ndau wuov buatc mbuo mienh muoz-doic juangc jienv buoqc zaangc hnangv naaiv. Ih hnoi mbuo buoqc zaangc hnangv naaiv mv zeiz weic douh duqv nyaanh. Ih hnoi mbuo buoqc zaangc hnangv naaiv weic oix duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv ndau wuov mbuo duqv yietc liuz nyei maengc naaiv, ndau wuov mbuo mv haih ndau wuov dorh haaix nyungc daaih maaiz duqv, weic zuqc mbuo daaih taux naaiv muangx Ziouv nyei doz. Yie sienx ninh gorngv ndau wuov mv dauh mienh nor, ndau wuov mv buangh Yesu nor, ndau wuov ninh nor yiem zouv gemh nor, ndau wuov mv hiuv ndongc haaix lauh. Zien-zien yiem ninh ganh nor, ninh mv hiuv duqv gorngv naaiv maiv doic. Ih hnoi mbuo nor mv butv ndin nyei mienh nor, ndau wuov mbuo taux zouv gemh nor, lungh hnoi zanc mv benx haaix nyungc, lungh muonz zanc naaic mbuo ganh hnamv maiv doic. Hnangv naaiv nor, ndau wuov mbuo weic zuqc mbuo hnamv nyei jauv nor, ndau wuov yie zanc-zanc yiem Việt Nam nyei gorngv, mienv Mienv nor, ndau wuov mbuo naaic maiv haaix dauh buatc jiex nor, ndau wuov ninh mbuo waac mv naaiv. Mienv norm biei ndaauv, nyaah maaih jienv nyaah ngau. Ih hnoi nor, ndau wuov mbuo yietv mangc deix fangx liuz, hnangv ndau wuov fiev jienv mbuo hnyouv naaic. Mienv nor, ndau wuov biei ndaauv fai ndau wuov zuqv jienv lui nor, ndau wuov nzangc sitv naaic. Mbuo yietv jangx nor, ndau wuov fai ndau wuov naaiv mienv nor, ndau wuov yaac la'guaih maaih nziaamv nitv jienv mienh hnangv naaic nor, ndau wuov yietv jangx taux naaic maiv dorngc. Zien-zien nor, lungh hnoi zanc nor, ndau wuov, lungh hnoi zanc nor, ndau wuov mbuo maaih doic nyei, mv baac lungh muonz zanc gorngv bieqc taux zouv gemh nor, zien-zien maiv dorngc. Fai mbuo nyei biauv yietc laanh mienh ndau wuov ndortv liuz nor, ndau wuov se siang nor mbuo mv haiz gengh mv haiz maaih doic weic zuqc guv jangx hnangv naaic. Zien-zien nor laanh mienh nor mv nangh lorqc, mv baac wuov norm lingh wuonh nor, ndau wuov yiem ndau wuov Gorngv Seix Zaangc Sou ninh duqv gorngv naaiv, maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv ndau wuov saeng-kuv nyei wuonh nor bieqc ndau? Maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv ndau wuov baamh mienh nyei wuonh nor faaux lungh? Hnangv naaic eix leiz saeng-kuv daic maiv maaih dauh gorngv ndau wuov maiv doic. Ngongh daic yaac maiv maaih dauh gorngv ndau wuov maiv doic. Mv baac mienh daic liuz nor naaiv nor, mbuo maiv doic. Weic zuqc ndau wuov mbuo naaic maaih norm ndau wuov orv sin naaiv naaiv yietv daic liuz nor mbuo gorngv, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv mienh naaic ndau wuov mv nangh daaih ndau wuov zoux haeqv mbuo mi'aqv. Ganh ndau wuov dorh mingh biopv liuz nyei mv baac ganh maiv doic. Weic zuqc yiem naaic gu'nyuoz nor mbuo nyei lingh wuonh nor naaiv nor mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Mbuo nyei lingh wuonh nor ninh mv daic cingx nyei fai? Saeng-kuv nyei wuonh nor ninh daic liuz nor ndau wuov ninh bieqc ndau mi'aqv, mv baac ndau wuov baamh mienh nyei lingh wuonh nor daic liuz nor ndau wuov faaux lungh mingh. Se gorngv ndau wuov duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv wuov deix nor ndau wuov yiem tin-dorngh, mv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv deix nor ndau wuov yiem jienv yiemh gen, hnangv butv zoih mienh caux Laa^saa^latv. Laa^saa^latv yiem Apc^laa^ham nyei hnyouv gu'nyuoz, butv zoih mienh yiem yiemh gen zuqc diev mun diev nzauh diev kouv. Yie oix mienh muoz-doic nor ndau wuov mv zeiz ndau wuov mbuo ganh nor ndau wuov benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz hnangv. Weic zuqc yie ndau wuov zoux doic yiem Facebook ndau wuov yiem naaiv Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic camv. Maaih ziangh hoc buatc ninh mbuo nor ndau wuov zoux mienv, mv baac ndau wuov yie gorngv, zoux nor ndau wuov maaih eix leiz nyei fai? Ninh mbuo gorngv ndau wuov mv maaih lorqc, weic zuqc mbuo daaih yiem zinh ndaangc taaix zanc nor mbuo daaih oix zuqc zoux mienv. Hnangv naaiv nor ndau wuov ndaangc duqv nor ndau wuov yie buatc mbuo mienh muoz-doic a'hneiv naaiv, baaux nzung njien-youh naaiv. Liuz aeqv, meih mbuo nor zoux hnangv naaiv ndau wuov dorh ninh mbuo nor sienx Tin-Hungh. Ih hnoi meih mbuo zoux naaiv ndau wuov zingh nyeic nor loz haic. Ih hnoi ndau wuov mv zeiz mbuo lorz yiem norm baamh gen haih waaic nyei ga'naaiv. Norm baamh gen naaiv ninh maaih hnoi ninh haih waaic. Mv baac mbuo zoux weic Tin-Hungh nor ndau wuov ninh maiv waaic yietc liuz nyei. Hnangv naaic se gorngv ndau wuov mbuo zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun ninh mbuo, ih hnoi ninh mbuo nor mv zeiz ninh mbuo mv oix muangx, mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Yie loc gorngv Việt Nam nyei mienh muoz-doic, mbuo aqc mv gorngv naaic maaih dauh hiuv muangx, mbuo aqc mv gorngv naaic maaih dauh hiuv gorngv ndau wuov Ziouv Tin-Hungh nor maaih domh qanv naaiv, mv maaih dauh hiuv. Mv baac weic zuqc ndau wuov mbuo zuqc gorngv nor liuz aqv, ninh mbuo nor hiuv gorngv ndau wuov sienx Tin-Hungh nor hnangv naaiv. Weic hnangv naaic ndau wuov yie oix bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv, zuiz naaic ninh maaih qaqv zoux bun mbuo ninh mv hnangv doic. Weic haaix diuc ndau wuov yie gunv loc gorngv taux ndau wuov yiem yie mbuo mienh muoz-doic yie loc gorngv. Weic haaix diuc mbuo mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc nor mbuo hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei nqox naaic, mbuo gorngv, mangc liuz yiem norm lungh ndiev maiv haaix dauh nzueic ndongc mbuo nyei auv. Mangc liuz yiem norm lungh ndiev maiv haaix dauh nzueic ndongc mbuo nyei nqox. Dorng jaa daaih duqv ndau wuov yietc hlaax nyieqc, i hlaax nyieqc, yietc hnyangx i hnyangx liuz aqv, mv nangc hnangv doic aqv. Nqa'haav nor ndau wuov gorngv haaix nyungc waac, nzaeng jaax daaih nor ndau wuov noic mv duqv ndau wuov nqox daic, noic mv duqv ndau wuov auv daic mingh. Weic haaix diuc yiem naaic gu'nyuoz nor ndau wuov ninh zuiz naaic ninh mv zoux bun mbuo dongh diuc hnyouv zeiz nyei fai? Se gorngv Yesu Giduc nor ndau wuov ninh zoux hnangv naaic nyei fai? Yesu Giduc nor ndau wuov ninh mv zoux bun mbuo hnamv doic. Yesu Giduc ndau wuov ninh mv zoux bun mbuo nor ndau wuov nzorng mienh. Yesu Giduc ndau wuov ninh nor maaih horngh norh nyei hnyouv. Mv baac Saadaan nor ndau wuov ninh oix zoux bun mbuo waaic. Saadaan nor ndau wuov ninh oix zoux bun mbuo nor ndau wuov mv muangx duqv haiz Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic yie sienx ninh gorngv ndau wuov yiem naaiv mienh muoz-doic, maaih ziangh hoc mienh muoz-doic yaac ndau wuov bun ziangh hoc ndau wuov mbuo nor ndau wuov cuotv mingh zunh kuv fienx. Ih hnoi ndau wuov bun ninh mbuo haiz nor ndau wuov ninh mbuo nor ndau wuov caux jienv ndau wuov mbuo daaih taux jiu-baang. Mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov Yesu Giduc yiem naaiv baamh gen ndaam mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ih hnoi ndau wuov mbuo juangc jienv yaac oix gorngv taux Yesu hnangv haaix nor nangh daaih. Yesu ndaam mbuo nyei zuiz mingh taux ziepc nzaangc jaax oix zuqc liouc nziaamv cuotv daaih weic nzaaux mbuo nor cing-nzengc daaih. Ih hnoi mbuo mienh muoz-doic duqv cing-nzengc se mv zeiz mbuo zoux haaix nyungc. Yesu Giduc zoux bun mbuo nor cing-nzengc. Yesu Giduc bun mbuo cing-nzengc. Yesu Giduc nangh daaih, ih hnoi mbuo mouz caux Tin-Hungh horpc hnyouv, naaiv mv zeiz mbuo zoux, Ziouv nor zoux. Hnangv naaiv nor, ninh mbuo tov laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo bun qangx yie yaac yiem naaiv, ninh mbuo gorngv Ziouv nyei doz. Hnangv naaiv nor, lengc jeiv yaac gorngv deix waac caux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Yie nor yiem Yietc Naam mv baac ninh mbuo zien-zien nor ninh mbuo qiemx zuqc ninh mbuo mienh muoz-doic nyei ninh mbuo daux gaux waac weic ninh mbuo Yietc Naam. Se gorngv ninh mbuo zaah mangc njiec norm Yietc Naam naaic ninh mbuo maaih taux 13 norm saengv ninh mbuo maaih mbuo Iu-Mienh. Mv deix saengv maaih mbuo Iu-Mienh nor ninh mbuo gorngv waac daaih yietc nzengc nor doix mbuo. Mv baac gorngv taux sienx Tin-Hungh nor ninh mbuo maaih deix saengv se mv gaengh maaih ninh mbuo mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic nor ninh mbuo yie qiemx zuqc ninh mbuo mienh muoz-doic yaac daux gaux weic bun mbuo nor ninh mbuo maaih buonc juangc jienv zunh ninh mbuo Tin-Hungh nyei kuv fienx. Weic zuqc ninh mbuo ganh fingx fai ninh mbuo ganh nyungc mienh nor ninh mbuo ninh mbuo zunh kuv fienx. Se gorngv ninh mbuo mbuo Iu-Mienh nor ninh mbuo mbuo maaih buonc zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv naaiv, Tin-Hungh nor ndongc haaix a'hneiv. Weic haaix diuc Tin-Hungh nor ninh mbuo dorh mienh muoz-doic daaih taux naaiv Meiv Guoqv. Ih hnoi ninh mbuo daaih taux mbuo Meiv Guoqv nor ninh mbuo, zien-zien nor ninh mbuo naaiv se ninh mbuo njien-youh nyei guoqv. Mv zeiz nor ninh mbuo maaih haaix nyungc nor kouv. Se gorngv ninh mbuo beiv njiec yie mbuo yiem Yietc Naam nor ninh mbuo naaiv nor ninh mbuo za'gengh nor ninh mbuo meih mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en nor ninh mbuo baeqv nzunc yaac mv gaux, cin nzunc yaac mv gaux, ziepc cin nzunc yaac mv gaux. Weic haaix diuc Tin-Hungh nor hnamv mbuo hnangv naaiv? Ih hnoi weic zuqc Tin-Hungh ginv meih mbuo. Se gorngv ninh mbuo Tin-Hungh mv ginv meih mbuo nor liuz aac, meih mbuo yaac yiem naaiv nor ninh mbuo butv zoih nyei guoqv nor ninh mbuo maaih buonc. Mbuo mv zoux duqv ninh mbuo ih hnoi ninh mbuo cuotv zinh nyaanh beiv mbuo gorngv naaiv. Se gorngv ninh mbuo mv maaih meih mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv Meiv Guoqv nor, mv buonv Ging-Sou naaiv ninh mbuo aqc duqv zoux, aqc duqv faan mbuo Iu-Mienh nyei nzaangc. Liuz aac, Tin-Hungh nor ceix fuqv bun mbuo yiem naaiv ninh mbuo, yie yaac oix tov mbuo mienh muoz-doic ninh mbuo maaih ziangh hoc daux gaux weic ninh mbuo yiem Yietc Naam. Maaih ziangh hoc yaac tov mbuo mienh muoz-doic ninh mbuo nzuonx Yietc Naam mingh mangc yie mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv ninh mbuo duqv mienh muoz-doic yiem naaiv jiu-baang nor ninh mbuo, se gorngv meih mbuo nzuonx nor ninh mbuo, yaac tov mienh muoz-doic ninh mbuo mingh taux yie mbuo jiu-baang. Bun taux yie mbuo jiu-baang nor ninh mbuo maaih ziangh hoc juangc jienv buoqc zaangc, fai ninh mbuo maaih ziangh hoc nor juangc jienv ninh mbuo gorngv zingh ginx, laanh orn laanh nyei hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Caux naaiv yie duqv daux gaux. Ceng yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dongh hnamv yie mbuo yaac bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Weic Ziouv Tin-Hungh hnamv yie mbuo, Ziouv ceix fuqv njiec yiem naaiv ninh mbuo Sacramento jiu-baang. Yaac Tin-Hungh ceix fuqv tengx jienv ninh mbuo gu'nyuoz jiu-baang nyei fin-saeng, caux naaiv ninh mbuo yangh Jiem-Seng fin-saeng caux jienv yietc zungv borng buoz mienh, zaangv yiem norm jiu-baang mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun mienh muoz-doic ih hnoi duqv ziangh hoc longx, duqv ziangh hoc bieqc daaih juangc jienv buoqc zaangc. Weic naaiv nor hiuv duqv gorngv Yesu Giduc hingh jiex zuiz mi'aqv. Ih hnoi yie mbuo yietc zungv duqv hingh jiex zuiz nyei mienh nor yie mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv ceix fuqv yiem naaiv jiu-baang mienh muoz-doic, jiex Yesu Giduc paan-nangh nyei zipv, bun ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac haih zoux duqv. Dongh ninh mbuo hnamv maiv zoux duqv wuov deix, Ziouv bun ninh mbuo yaac haih zoux duqv. Dongh bun ninh mbuo ndau wuov mangc daaih kouv jiex ndaangc maiv haih zoux duqv nyei, ndau wuov Ziouv bun ninh mbuo zoux duqv yaac hingh jiex. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv jiu-baang muoz-doic zipv duqv Ziouv nyei en camv, jiex 2018 bun ninh mbuo nyei hnyouv kungx maaih njien-youh orn-lorqc. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv ceix fuqv yiem caux mienh muoz-doic, bun ninh mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv, hnamv kuv fienx, hnamv jiu-baang. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex nyei en. Tov Ziouv ceix fuqv ceix en, yaac bun hnyouv qaqv yietc zungv mienh muoz-doic, bun mienh muoz-doic nyei hnyouv lorz Tin-Hungh, bun mienh muoz-doic nyei hnyouv jorm hnyouv. Yiem ninh mbuo mangc daaih zoux mv duqv, Ziouv Tin-Hungh haih tengx bun ninh mbuo duqv Ziouv nyei en, duqv Ziouv nyei fuqv yiem 2018 naaiv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex nyei en, dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh.